Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга вай Ниццера, вай гондахьа массо а махкахошка а, иштта вайнахига а. Тахана вай цхьаьнакхетта, вай хӀинца дӀайоьдуш йолчу проектах лаьцна баккхийнаш тхо диста а хилла. Вайна хӀинца оьшуш дерг вай керта, вай цӀа, вай хӀусам хиларра, будущем наш дом эр ду-кх вай, иза, и проект вай дӀаяха езаш ю, Дала мукъалахь. Цу тӀехь вай беш белхаш а бу, иншаллахӀ. Вай дехарций боху хӀокху тӀехь накъосталла лацарра а, йистах дуьйла ца Ӏарца а дехар до вай а, вай реквизиташ вай кеста дӀасакхуссур ю шуна. Ассоциация кавказцев Ниццы аьлла йолчул а, и будущем вай цӀа аьлла йолчул проекта, Дала мукъалахь, вай дӀаяхийта еза. Дела реза хилийла шуна, Дала сий дойла. Ассаламу Ӏалайкум. Вай тахана вовшахкхетта Басханас ма-баххара йийцина йолу вай цӀа проектан меттиг эцарна оцу юкъа догӀуш, вай Кавказчуьра хьан мел деана долу, вайца хьакхеталуш долу къаьмнаш ду цуьнца оцу ша проект юкъа чу догӀуша, культурный центр ерг, кхидерг, вай мел лелуш дерг, вай дахар, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадат, ша долу хӀума а ду цуьнца царна. Тахана вай и дӀадолийна хӀума хьал тӀехь даьлча, вай дуккха а бераш всесторонне развитый ду, хьадаьхкачу хенахь ца хиъна долу тахана французский мотт Ӏам, английский мотт Ӏам, дуккха а Страсбург вукхана, Оксфорд яхна. Мегаш ю мел аьлла йолу престижный вузаш яхна а бу, дуккха а белхаш беш, строительство ялахь, медицина ялахь бохкуш бу, Делан къинхетам царна. ТӀаккха вай даима и кегийнаш, царна хӀу оьша, хӀу ду а ца хууша, къамелаш до вайгара, даккхий ду вай олий. Цаьрца дага а довлуша, вай деш хилчахьана Делан къинхетам царна, вай кегий нах хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш, ларам болуш баккхийчара царна бу, тӀехь тӀекхуьун берш кхин гӀолехь кхуьур бу аьлла, сатесна ду-кх вай, Дала мукъалахь. Царна меттиг ю-кх вайна еза. Дала мукъалахь, царна меттиг ю, вай тахана ца яхь и царна хир яц, тӀаккха вай иштта бехке барх. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Вай атта дӀа бехке бой, дӀа ма боху иштта.